Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Промышленноҫ тытӑмӗ аталанать. Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикин 2016 ҫулхи пӗрремӗш ҫурринчи социаллӑ экономика ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру ӗҫченӗсем Шупашкарти пляжсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Спорт сывлӑх тӗрекӗ. Физкультурниксем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Экономикӑри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр республикӑра промышленноҫ тытӑмӗ аталанать. Кӑҫалхи ӳсӗм 115 процента яхӑн. Министрсен Кабинечӗн анлӑ ларӑвӗнче Чӑваш Республикин 2016 ҫулхи пӗрремӗш ҫурринчи социаллӑ экономика ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Иккӗмӗш ҫур ҫул валли лартнӑ тӗллевсене сӳтсе яврӗҫ. Республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин Чӑваш Енре инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртни, производство хӑватне ӳстерни экономикӑна такӑр ҫулпа уттарать терӗ. Испанири, Германири, Японири, Сербири предприятисем Чӑваш Ене инвестици хывса ӗҫлени те пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта 1300 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен предприятисемпе организацисем тепӗр 3000 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерӗҫ. Ҫӗршыври инвестици климатне хаклакан наци рейтингӗнче Чӑваш Республики пӗлтӗрхи кӑтартупа тӑххӑрмӗш вырӑнта пулнӑ. Халӗ вара вӑл 80 ытла регионтан улттӑмӗш вырӑнта. Ҫак пӗтӗмлетӗве Питӗрте иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче пӗлтернӗччӗ. Кӑтарту республика тӑрӑшса ӗҫленине ҫирӗплетет терӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Енре электротехника промышленноҫӗ, апат-ҫимӗҫ, хими производстви ҫирӗппӗн аталанать. Чӑваш Енре туса кӑларакан продукцие Раҫҫейри регионсене тата ют ҫӗршыва та ӑсатаҫҫӗ. Раҫҫее хирӗҫле санкцисем йышӑнни Чӑваш Енри предприятисене ҫӗнӗлле ӗҫлеме май парать. Иртнӗ ҫур ҫулта туса кӑларнӑ тавар калӑпӑшӗ 109 процентпа танлашать. Агропромышленноҫ комплексне патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртса хӑвармалла. Кӑҫалхи ҫур ҫулхи пулӑшу ҫеҫ пӗр миллиард тенкӗ ытла. Республикӑри хуҫалӑхсем 580 000 тонна тӗш тырӑ, 705 000 тонна ҫӗр улми, 157 000 тонна пахча ҫимӗҫ туса илме палӑртаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ҫынна пире ял хуҫалӑхӗ мӗнле ӗҫлени тоже кӑсӑклантарать. Вӑл 9% ӳснӗ. Каларӗҫ ӗнтӗ, пирӗн кӑҫал аш туса илесси 20% ытларах ӳснӗ тата сӗт тата выльӑх-чӗрлӗх йышӗ те ҫулран ҫул ӳссе пырать. Унтан ҫак экономика министрӗ каларӗ, кӑҫал тӗш тырӑ эпир ытларах туса илмелле. 580 000 тонна таран вӑл пӗлтӗрхинчен те чылай нумайрах. Республикӑра чӑнах та ҫак ҫур ҫул итогӗсене пӗтӗмлетнӗ тӑрӑх калама пулать, улшӑнусем лайӑх енне пулса пыраҫҫӗ. Татах та ытларах хамӑр тӑрӑшарах ӗҫлесессӗн ял хуҫалӑхӗнче ҫитӗнӳсем татах та пысӑклатма пулать тесе шутлатӑп эпӗ. Укҫа-тенке те ытларах килсе кӗрӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ҫынсен те ӗҫ укҫи те пысӑкланӗ ун чухне. Строительство тытӑмӗнче кӑштах йывӑрлӑх пурри сисӗнет. Анчах та вӗсене парӑнтарса малалла ӗҫлетпӗр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Юлашки ултӑ уйӑхра ҫеҫ 220 000 тӑваткал пурӑнмалли ҫурт-йӗр тунӑ. Республикӑра ӗҫлекенсен вӑтам ӗҫ укҫи пӗлтӗрхипе пӑхас пулсан 105 процента яхӑн. Ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне шалу укҫин вӑтам кӑтартӑвӗ тата 5,5% ӳсмелле. Халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Экономикӑра тӑнӑҫлӑх ҫуккине кура таварсен хакӗ ӳсни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Коммуналлӑ хуҫалӑхри тарифсем те хӑпараҫҫӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн субсиди пама республика хыснинчен пӗлтӗрхинчен 34% ытларах пӑхса хӑварнӑ. Хысна укҫипе тӗллевлӗн ӗҫлени иртнӗ ҫула ӑнӑҫлӑ вӗҫлеме, кӑҫалхи ҫула йӗркеллӗ пуҫлама май панӑ. 2016 ҫулхи бюджет тупӑшне 5 процента яхӑн ӳстерме палӑртнӑ. Ку ӗнтӗ чи малтанах хамӑр тухӑҫлӑ ӗҫленинчен килет. Ҫийӗнчех федераци бюджечӗ те пулӑшать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Федераци хыснинчен кӑҫал килекен укҫа-тенкӗ 16 миллиарда яхӑн. Ӳсӗм пӗлтӗрхипе танлаштарсан 5,5%. Укҫа-тенке тӗрлӗ тытӑм валли уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Шкулсенче вӗренмелли условисем лайӑх, авариллӗ кил-ҫурт вырӑнне иккӗ ҫӗнни. Тӗпрен юсас ӗҫсем аван пыраҫҫӗ. Ҫакӑн пек ҫитӗнӳсемпе пурӑнать паян Ҫӗмӗрле хули. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ҫӗмӗрлери саккӑрмӗш гимнази паянхи вӗренӳ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен пӗлӳ ҫурчӗ. Кунта вӗрентекенсем валли те, шкул ачисем валли те ҫӗнӗ техника пур. Сусӑрсене уйрӑмах тимлӗх нумай. Ак ҫак аппаратпа усӑ курса япӑх куракан ачасем кӗнеке вулама, задачӑри условие пӑхма пултараҫҫӗ. Шкул директорӗ Лилия Долгова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче гимназие 696 ача ҫӳрӗ. Вӗренсе тухакансен 90 проценчӗ аслӑ пӗлӳ илме кӗреҫҫӗ. Вӗренекенсем олимпиадӑсене хутшӑнса ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Пӗлтӗр шкул Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне 200 000 тенке тивӗҫнӗ. Унпа усӑ курса робот техникине аталантараҫҫӗ. Шкулта юсав ӗҫӗсем вӗҫленмен-ха. Предпринимательсем пулӑшнипе. Гимназин ҫивиттине тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫуртӑн виҫҫӗмӗш хутне тирпейлес ӗҫ хӗрӳ пырать. Пӗтӗмӗшле илсен юсав ӗҫӗсене ирттерме 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Апла пулсан хӑтлӑ та лайӑх условисем пулаҫҫех. Ҫӗмӗрлере ҫынсене юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен ҫӗннине куҫарас ӗҫ лайӑх аталанса пырать. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Зиновьев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак программӑн пӗрремӗш тата иккӗмӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн 446 ҫынна ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтернӗ. Халӗ вара виҫҫӗмӗш тапхӑр пурнӑҫланать. 363 ҫыннӑн хваттер ыйтӑвне татса парӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев строительство ӗҫӗсене пысӑк пахалӑхпа, тӳрӗ кӑмӑлпа, графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлама ыйтрӗ. Ҫӗмӗрле хулин ертӳҫи Сергей Яргункин тата хула администрацийӗн ертӳҫи Александр Зиновьев республика Пуҫлӑхне хутса ӑшӑтмалли тапхӑра епле хатӗрленни пирки каласа пачӗҫ. Хулана тирпей-илем кӳме 30 миллиона яхӑн тӑкакланӑ кӑҫал. 13 ҫурта тӗпрен юсанӑ. Халӗ тепӗр вунтӑваттӑшне йӗркене кӗртеҫҫӗ. Водоканалра йывӑр лару-тӑру пулнӑ. Пӑрӑхсем ҫӗрсе пӗтнипе шыв усӑсӑр тӑкакланнӑ. Ҫакӑн пек тутӑхнӑ пӑрӑхсене ҫӗннисемпе улӑштарнӑ хыҫҫӑн ӗҫ лайӑхланнӑ. Муниципалитетӑн хастарӗсемпе тӗл пулнӑ май Михаил Игнатьев хула илемленсе пурӑнма хӑтлӑрах пулса пынине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Республикӑри кашни районтах вырман хӗрӳ тапхӑрӗ пырать. Хуҫалӑхсем уяр ҫанталӑкӑн кашни саманчӗпе туллин усӑ курма, тухӑҫлӑ тыр-пула тӑкаксемсӗр пухса кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурла уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ тӗлне хуҫалӑхсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 136 000 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Ку вӑл пӗтӗм лаптӑкӑн ҫуррине яхӑн. Сӗнтӗрвӑрри тата Елчӗк районӗсенче мӗнпур лаптӑкӑн 60 ытла процентне пуҫтарса кӗртнӗ. Хуҫалӑхсем иккӗмӗш ҫӑкӑра та пуҫтарма пуҫланӑ. 100 улмие 49 гектар ҫинчен пухса илнӗ вӑтам тухӑҫ гектартан 236 центнерпа танлашать. Пахча ҫимӗҫе 129 гектартан пуҫтарнӑ. Элӗк, Ҫӗрпӳ районӗсенче кӗрхисене лартма пуҫланӑ. Пӗтӗмпе ҫурла уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ тӗлне 98 000 тонна утӑ, 217 000 тонна сенаж хатӗрленӗ. Шыв тимсӗрлӗхе каҫармасть. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 50 ытла ҫын путса вилнӗ. Синкер пулӑмсем ытларах чухне юраман вырӑнта шыва кӗнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру ӗҫченӗсем ятарлӑ рейда тухрӗҫ. Шупашкарти пляжсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Шӑрӑх ҫанталӑкра яланхи пекех шыв хӗррине ҫынсем туртӑнаҫҫӗ. Канмалли кунсенче вара вӗсен шучӗ татах та ӳсет. Шар курнисен пысӑк пайӗ асӑрханулӑхпа тимлӗх пирки манса кайнипе ҫыхӑннӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем кун пирки ҫине-ҫинех асӑрхаттараҫҫӗ. Хисеплӗ канакансем, асӑрхануллӑ пулӑр шыва кӗнӗ чух. Пляж чикинчен иртсе каймалла мар. Пляж чики буйоксемпеле кӑтартнӑ. Аслисем вара ытларах чухне инкеке эрех сыпнӑран лекеҫҫӗ е пӗлмен-курман вырӑнта шыва кӗнипе хур кураҫҫӗ. Ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче те инкексӗр пулмасть. Нумаях пулмасть Шупашкарти тӗп пляжра 15 ҫулхи хӗрача путса вилнӗ. Вӑл палӑртнӑ вырӑнтан шаларах ишсе кӗнӗ, каялла ҫитме вара вӑйне ҫитереймен. Ҫыран хӗрринче пулнӑ ҫӑлавҫӑсем те ӑна пулӑшайман. Пӗтӗмпе ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ултӑ ача шар курнӑ, инспекторсем асӑрхаттараҫҫӗ. Пӗчӗккисем путни тӳрремӗнех аслисен тимсӗрлӗхӗпе ҫыхӑннӑ. Хӑйсем тӗллӗн вӗсене шыва кӗме кайма чармалла, юнашар чухне те куҫран вӗҫертмелле мар. Чӑваш Республикинче шыв ҫинче 51 ҫын путса вилчӗҫ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн пӗлтӗр сахалтарах ӗнтӗ, 36 ҫул. 85 проценчӗ вилнисем, шыв ҫинче вилнисем вилеҫҫӗ ятарса хатӗрлемен вырӑнсенче шыва кӗнӗ чухне. Рейд вӑхӑтӗнче инспекторсем шыв ҫинчи карапсене те чарчӗҫ. Кирлӗ хутсемпе ятарлӑ ҫӑлав хатӗрӗсем пуррипе ҫуккине тӗрӗслерӗҫ вӗсем. Синоптиксем палӑртнӑ тӑрӑх, шӑрӑх ҫанталӑк пирӗн республикӑра ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗчченех хуҫаланӗ. Шыва кӗнӗ чухне ятарлӑ вырӑнта канма тӑрӑшмалла. Вӗсен тӗпне водолазсем тӗрӗсленӗ, кирлӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ҫӑлав тата пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ памалли хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Кашни сменӑра виҫӗ ҫӑлавҫӑ матрос дежурствӑра тӑрать. Паллах, кашни ҫыран хӗрне хурал тӑратаймӑн, ҫавӑнпа асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Ҫамрӑксене киревсӗр пулӑмран сыхлас тесе тӗрӗслев органӗсем тӑтӑшах рейдсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче ятарлӑ ушкӑн Шупашкарти кану вырӑнӗсене тишкерчӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫук мар. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те асӑрхарӗ. Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗ, наркологи инспекторӗ, волонтерсем тата Сывӑ наци юхӑм хастарӗсем Шупашкарти кӳлемӗш таврашӗнчи аттракционсене тӗрӗслерӗҫ. Акӑ кунти вӑйӑ палаткисенче шкул ачисем лараҫҫӗ. Ҫӗнтерекенсем алкоголь продукцине те ирӗккӗн выляса илме пултарнине куратпӑр. Ҫак шӗвеке кунта хӑҫан илсе килни те паллӑ мар. Хӗвел ҫинче темиҫе сехет ларса унпа мӗн пулнине те ӗнтӗ кашни ӑнланмалла, терӗ Сывӑ наци организацийӗн председателӗ Кирилл Лукин. Тӗрӗслевҫӗсем 16 ҫулти ачана вӗртсе хӑпартнӑ хӑмпӑ персе шампански выляса илме пултаракан ҫӗре ячӗҫ. Хамӑр та ун хыҫҫӑнах кайрӑмӑр. Унран миҫе ҫултине ыйтмасӑрах выляма ирӗк пачӗҫ. Паянхи рейд вӑхӑтӗнче Сыв наци пуҫарӑвне хапӑл тунипе ачасем шар персе вылякан вырӑнта 18 тултарман ачасем шампански выляса илнине куртӑмӑр. Ҫак алкоголе хӑҫан кӑларнине никам та пӗлмест. Лицензи ҫук. Ҫак аттракциона тӗрӗсленӗ вӑхӑтра ӗҫлекенсен ку продукцие выляттарма ирӗк паракан документ ҫуккине асӑрхарӗҫ. Йӗрке хуралҫисене пӗлтерсе акт ҫырчӗҫ. Вылямалли аттракциона самантрах салатса илсе кайрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Физкультурӑпа спорт вӑл сывлӑх, вӑй тата илем тӗрекӗ. Шӑматкун ҫӗршывра Пӗтӗм Раҫҫейри физкультурник кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫывхарса килекен уяв ячӗпе Чӑваш Енри физкультурӑпа спорта аталантаракансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Спортпа туслӑ ҫынсем йӗркелӗхпе, чыс-хисеппе, хӑйсене тытма пӗлнипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Хӑйсен тӗслӗхӗпе ыттисене те физкультурӑпа, сывӑ пурнӑҫ йӗркипе ҫывӑхрах пулма хистеҫҫӗ. Республикӑра вара кун валли пур майсем те пур. Хӑтлӑ спорт шкулӗсем, керменсем ҫӗкленеҫҫӗ, спорт лапамӗсем ҫӗнелеҫҫӗ. Ахальтен мар Чӑваш Енре сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ ҫынсен йышӗ ӳсет. Кӑҫал вӑл 40%-па танлашать. Уяв ячӗпе саламланӑ май Михаил Игнатьев тӗнче спорчӗн йывӑрлӑхӗсем ҫине пӑхмасӑр тренерсемпе вӗсен вӗренекенӗсене тата та вӑйлӑрах пулма, пысӑк ҫитӗнӳсем патне талпӑнма сӗнчӗ. Физкультурӑпа спорт шайӗнче нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлекенсене, ҫӗршывпа тӗнче шайӗнчи спортсменсене хатӗрлекенсене республика Пуҫлӑхӗ хисеплӗ ятсемпе, Тав хучӗсемпе чысларӗ. Спорт династийӗсемпе чи пултаруллӑ ҫемьесем те парнесене тивӗҫрӗҫ. Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакан Калитовсем ҫулталӑкри спорт ҫемйи ята ҫӗнсе илнӗ. Нумаях пулмасть Саратовра иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫей ял вӑййисенчен кӗмӗл медальпе таврӑннӑ вӗсем. Пӗр кун эпир чупма пултаратпӑр, тепӗр кун теннисла выляма пултаратпӑр, тепӗр кун дартс пеме пултаратпӑр, шашкилле вылятпӑр. Пӗтӗм вид спорчӗпе те эпир туслӑ пуласшӑн. Хӑҫан плаванине, например, вырсарни кунсенче плаванине кайса ишетпӗр. Эпӗ ӳссен ҫӑмӑл атлетикӑпа туслӑ пуласшӑн и медальсене илесшӗн. Спортпа туслӑ пулни пире вӑй парать, сывлӑх парать. ГТО комплексне ҫӗнӗрен пуҫарса яни те спортпа мӗн пӗчӗкрен туслашма вӗрентет. Республикӑри чи хастар ҫамрӑксем хӑйсен пӗрремӗш значокӗсене тивӗҫрӗҫ. Эпӗ спортпа кӑмӑлпа заниматься тӑватӑп тата ташлатӑп. Мана питӗ килӗшет. Эпӗ хӗле те, ҫула та ташлатӑп, чупатӑп, конькисемпе ярӑнатӑп. Ҫитес канмалли кунсенче вара республикӑра вуншар спорт ӑмӑртӑвӗ пулать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслисене тренажер залӗсемпе бассейнсене тӳлевсӗрех йыхравлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.